Okay, lham tau hite chi. A square plus B square plus twice AB plus twice BC plus twice CA. Cha hi vet leu, A square plus B square plus twice AB hi formula khat mu tauve. Chu ipi formula ham tile A plus B whole square ahi. Abana khu twice BC twice CA lhau hitin. Aban tengle chi hi um bang bang in koi kit u hitin. Tua hi common ilah thei u hi ipi ipi ham tile 2C common kila thei in, chuchu hile B plus A hung hi tai. Chukhun ahi dingin koi doh hitin, tihin khatvei A square plus twice C khu A plus B in khel doh tau hite. Khel doh leu. Laiya hi A plus B hi common lau hitin. Lam common la chai teng leu, ipi um ding ham tile lai hi A plus B khat ladoh ta jouva chu A plus B khat um nalai e. A plus B khat um nalai jin, chule chi akiladoh tan, chi A plus B 1 or A plus B hitan, cha chu 2C hitai. Teng le A plus B hi kit in tin, cha hi lham pau hite. AB plus 2C tai lhap thei hitai. Chi lhap uva ahile, chi hi answer hitai.